imitima irashangarara, imfata amashusho, imfata amajwi, byose bikegezwa hafi. Abanyamakuru, ababyeyi, abayobozi, abikorera, abatikorera, abacuruza, abaguzi, abana, urubyiruko bakerekeza umutima hamwe iyo hari umuntu udasanzwe w'umunyarukoryo, udufindo, tekinolojiya na maji uri buze kubaha show. Ibi nibyo biri kuba muri Afurika nyuma y'iminsi mike umunyadukoryo, udufindo, tekinolojiya na maji uzwi ku izina rya Ishow Speed atangaje ko abatuye uyu mugabane wa Afurika azaza kubasura akabereka icyishe nyuma y'udukoryo twe, udufindo, tekinolojiya na maji bye. Ishow Speed ni umusore ukiri muto w'umunyamerika uzwiho ibintu by'imyitozo ihambaye ndetse n'udukoryo twinshi cyane mwene muntu atabasha kwiyumvisha mu bwonko, mu mutwe, mu magufwa, mu misokoro bye. Uyu musore rero akomeje gutambagira uyu mugabane wa Afurika by'umwihariko mu bihugu 20 yaje kuba yatangaza. Gusa ikintu wamenya nuko muri East Africa u Rwanda na Kenya byari birimo, dore ko uyu munyadukoryo Ishow Speed yatangaje u Rwanda nk'igihugu cyamushimishije cyane mu bihugu byose amaze gusura. Ibi akaba yarabitangaje nyuma yo kuva muri pariki y'Ibirunga gusura ingagi aho ni mu karere ka Musanze. Nyuma yo kuva mu Rwanda ku munsi wo kuwa gatandatu, uyu musore yahise yerekeza mu gihugu cya Kenya, dore ko naho yari ategerejwe n'abantu benshi cyane bari bavuye imihanda yose baza kumwihera ijisho, by'umwihariko mu bihugu by'ibituranyi byo muri Afurika y'Uburasirazuba. Yarabataramiye igikombe kimukira ikindi, agati karaturika kandi karamera. I think they like the song. Daro, hold on to something just in case. Brother. Simba! Ikintu wamenya cyo rero ni uko uyu musore akomeje gutembera bwe muri bya bihugu 20 yaje kuba yatangaza byo muri Afurika. Dore ko kandi uko uyu musore akomeza kugenda atembera ibihugu byo muri Afurika, natwe tuzajya tukugezaho uko byifashe umunota kundi. Ucyo usabwa no kuma ku muyoboro wacu w'Ingiro TV, subscribe share nyinshi cyane, ni inkuru ikomeye cyane kuri twe, turagukunda. Izi ni mikro z'Ingiro TV, ngendi Nsabimana Cedric Rukundo aka NCR. Mugire ibihe byiza, asante.